Governu xinés apoiu bolsa estudu ba maklotan sira iha Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál iha kursu oioin. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lemos Lopes, hateten, governu xinés apoia bolsa estudu ba maklotak sira iha Eskola Tékniku Vokasionál sira iha kursu oioin, nune'e Ministériu Edukasaun husu ba ESTV sira atu prepara maklotak ne'ebé ho valór ne'ebé di'ak hodi tuir bolsa ne'e. Enkontru ho embaixadór Xina, Timor nian ba Xina. Sira atu apoiu ita, Xina, governu Xina atu apoiu ita barak liu, Eskola Tékniku Vokasionál. Pekuária, peskas, mekánika, karpintaria, sira sei apoiu ita barak. No mós sira mós sei fó bolsa estudu ba timoroan sira. Husi Beijing sira fó 10, husi Hunan sira fó lima. 15 bolsa ba timoroan. Agora, bolsa ne'e, sé mak jere bolsa ne'e, ita-nia gabinete mak sei jere bolsa ne'e. Tanba governu Xina hakarak ida. Tanba ne'e tékniku ona. Ida ba tékniku. Nia la'ós ba ida be. Tenke ba to'o ensinu, la'ós tenke ba ensinu superiór, maibé tékniku liu, entaun embaixadór Xina dehan, tenke halo selesaun ka nasaun ne'e, husi tékniku vokasionál. Karik ida-ne'e, sei fó informasaun ba imi, ya. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Tékniku Vokasionál Ministériu Edukasaun nian, Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Públika sira ne'ebé maka estabelese ona iha munisípiu sira hamutuk 31. Ekipa kobertura, GMN.